How far, my guy? A lot of people dey use the word or the term software, but they no really, really know wetin e mean. I don come here today to break am down for you. Software na that part of computer wey you no fit touch. E be like the brain wey dey tell the hardware wetin to do. You dey grab? You see that phone wey you dey use so, like this one, all those app wey dey inside, WhatsApp, calculator, TikTok, and blah, blah, blah. All of them na software wey dey inside your phone. So we fit divide software into two main parts. First one, system software. This one na the one wey dey control the computer itself. For example, Windows operating system, iOS, Linux, and blah, blah, blah. You understand? Then number two, we get application software. This one so, na the apps wey you dey use every day, like your browser, your Microsoft Word, your Excel, your Google Docs, and blah, blah, blah. Those ones na application wey dey reside inside your system. All of them dey layered on, or they dey work inside your system software. You grab? So how software take dey work? When you press one button like this for your phone or your app or whatever, your software go convert that thing wey you do so to machine code so that the hardware go understand. In some cases, if we wan go deeper, we go say so that the processor or CPU go understand. No matter how that app fine reach, whether e fine, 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 if dem no write the software well, e go dey crash or e go dey misbehave anyhow. So who dey write software? Na software developers dey write am. People like me and you. No man no say me and you, because you fit be total beginner wey dey watch this video now. People like me wey dey write code, na we dey write am with programming language like C++, C, Python, and blah, blah, blah. There many. JavaScript. I know say that one popular well well. Na we dey write am. They dey call us software developers or higher level software engineer. I think I need to do a video between the difference between software developer and software engineer. We'll see that one tomorrow. So software no be magic. Na just instructions wey computer dey understand. You go run am. You go tell am say do like this, and e go run am for you. So no go think say na only computer or your laptop or your phone dey use software. Software dey everywhere. Everything wey you dey use. Your ATM machine, software dey inside. That your POS system, software dey inside. Everything get software inside. In fact, some of them fit be even software wey you no dey see. No be say you get screen wey you take dey look am. Like those ones wey dem dey call firmware, wey just dey work locally inside something wey be say no be say you dey. Even your normal TV, olden days TV, those olden days TV, dem dey use Linux inside. Those olden days TV wey no be webOS o, no be Android. Those olden days one, that one wey dem dey close like this, dem dey use Linux. So anytime wey person just ask you say wetin be software, just grab like this. You know say you understand am. Just tell am say na the brain wey dey run computer or whatever case of wetin you dey use. You grab? Na very simple thing. And no also forget, if you learn how to build software, your life go change.